ndapereka moyo wanga kuti apeze moyo, ndapereka moyo wanga kuti achiritsidwe, ndapereka moyo wanga kuti apeze ntchito, ndapereka moyo wanga kuti zawo ziyambe kuwayendera. Pamenepo ndi pamene pamabwera chani tsopano? Good Friday. Ndi tsiku labwino. Chifukwa chani? Chifukwa cha imfa ya Ambuye Yesu ife tapeza moyo. Chifukwa cha imfa ya Ambuye Yesu ifeyo sitizidwaladwala. Isaiah chapter 53 verse 5 akuti chifukwa cha zikwapu zija, chifukwa cha kuvutika kuja, akuti mabala ake aja ndiye machiritso athu. Kusonyeza kuti pamene pali chosakhala bwino chija, paseli pake panali zabwino. Ndiye zabwinozo ndi chifukwa chake timati chani? Good Friday. Ambuye Yesu afa pa mtanda paja, komano imfa yawo yatibweresera machiritso. Imfa yawo yatibweresera zabwino pa moyo wathu, yatibweresera ndithu machiritso. Alipo amene akudwala kapena alipo amene asiya odwala ku nyumba? Ndifuna ndikuwuzechi, ndi mabala a Ambuye Yesu amene akudwalayo wachiritsidwa. Chifukwa cha iweyo kupezeka panopa, amene akudwala ku nyumbako achiritsidwa mu dzina la Yesu Khristu. Mawu akuti ndi mabala ake akuti menemo tinachiritsidwa, ndi kukwapulidwa kwake ndi kunyozeka kuja kugwa pansi kuja akuti inali ntchito yathu. Nthawi imene Ambuye Yesu amagwa pansi ndi nthawi imene nawenso umapezera ntchito. Haleluya. Kodi ukusoweka ntchito? Akuti ntchito imene masoweka ija Ambuye akupasa mnjira mtundu wanji? Kugwa pamene amayandikira pa mtanda paja ndi pamene amakupasira ntchito yako. Ayankhula akuti kwatha, kusonyeza kuti tisavutikenso yayi. Akumenyera nkhondo, akupasa chimene iweyo umafuna. Good Friday. Ndi Friday yabwino ndithu, chifukwa tapeza moyo, tapeza chimene timafuna kwa Mulungu opanda kufa. Ndiye kuti sitikhala ndi zambiri. Ndi chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa msiku la lero. Akuti Satana amaona ngati kuti ndathana nawo Ambuye Yesu, timuone kuti kodi akhala bwanji mfumu ya Ayuda. Akuti tamupha pa mtandapo. Samaziwa chimene amapanga, komano Mulungu amaziwa, Ambuye Yesu amaziwa kuti imfa yawo ipangisa kuti akazukenso ndi moyo wamphamvu kuposanso ndi mmene analili. Haleluya. Komanso kuuka kwawo kukapangisa kuti anthu ambiri sataniso apulumutsidwe. Mawu akuti mbewu ngati yaponyedwa pansi ndipo sinafe, akuti mbewu ija singatani, ngati sinafe akuti singapindule. Koma pokhapokha mbewu imene yagwa pansi ndipo yafa, akuti imeneja imabwerano ndi mphamvu. Ndi chifukwa chake tikuona mbewu zathu akuti tikazala pansi seed ijayo akuti ikuyenera kuti ife, akuti kenaka ibwerese zochuluka. Ndi principle imene Ambuye Yesu anagwiritsa ntchito. Akuti iwowo kukhala ngati mbewu imodzi kufa pa mtanda paja, akuti kunabwera ndithu akuti zipatso zambirimbiri. Iwowo pa resurrection ya Sunday iyi ali ngati the first fruit, chifukwa anauka ndi mphamvu zakuya. Kusonyeza kuti kulibeko zipatso, kulibeko moyo opanda chani? Opanda imfa. Haleluya. Ngati ukufuna moyo utani kaye? Akuti ufe kaye. Ukafa ndi pamene ukhale ndi moyo. Ambiri timasemphana ndi chimenechi. Ngati ufuna kupita chitsogolo akuti ufe kaye. Ndi chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa usiku wa lero. Kodi ifeyo tingafe bwanji? Kodi ifeyo tingafe bwanji moyo wathu wa uzimu? Kukhala moyo wozikana poseza mtanda. Ndi chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa msiku wa lero. Iwo Ambuye Yesu anazikana. Tikamawerenga mawu pa Marko chapter 14 verse 36, Marko chapter 14 verse 36, akuti Ambuye Yesu anayankhula akuti Atate anga, akuti palibe chimene chimakulakani, palibe chimene niyo malephera. Chikho chimenechi mutati mufune kuti chidipitirire, ineyo ndisafe, chikhoza kundipitirira ndithu, mukhoza kundipulumutsa. Koma nayankhula mawu akuti koma chifuniro chanu chikachitike. Kutanthauza chani? Kutanthauza kuti Ambuye Yesu anali munthu nawonso amamva kupweteka, amaziwa chilango chimene chimabwera, amaziwa za imfa imene ikubwera, ndipo timantha tinabwera.
Koma mwansangansanga anayankhulanso mawu akuti koma chifuno chanu Ambuye Yesu anazikana, anazitaya, anapereka nsembe, amafuna okha chikhocho chitapitirira. Komano anangoti chabwino ndingozipereka poti ndi chifuno cha ndani? Ndi chifuno cha Mulungu, ndi chimene ndinabwera pa dziko lapansi. Kumeneko kunali kuzitaya, kukhala moyo wozitaya. Anataya moyo wawo chifukwa cha anthu ena, anataya moyo wawo kuti anthu ena akatani? Akapulumutsidwe. Ngati ukufuna moyo, utaye moyo wako. Ngati ukufuna moyo, utaye moyo wako. Ndi chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa msiku la lero. Kodi ndangati aife timautaya moyo wathu? Ndangati mwaife timataya moyo wathu? Kodi tingautaye moyo menewo munjira ya mtundu wanji? Mateyo chapter 10 verse 39 mawu akuti iye amene asunga moyo wake akuti autaya, koma iye amene ataya moyo wake chifukwa cha ineyo akuti amaupezanso. Kusonyeza kuti ngati ukufuna kukhala ndi moyo, utaye moyowo. Kodi amatanthauza chani? Ngati ukukakamira moyo wako kuti koma ineyo izi zikhale zanga, ine ndikhale ndi moyo, akuti umautayabe moyo uja. Koma iwo amene amataya moyo wawo chifukwa cha Ambuye Yesu akuti amenewo aupeza moyo. Akutiphunzitsa kukhala moyo wozikana, kukhala moyo wozipereka nsembe kwa Mulungu. Mateyo chapter 16 verse 24. Haleluya. Verse 24 ndikuwerenga. Pamenepo Yesu anati kwa ophunzira ake, ngati wina aliyense abwera pambuyo panga ayenera kuzikana ndi kutenga mtanda wake ndi kundisata ine. Haleluya. Akuti iye amene akufuna kubwera kwa ine, iye amene akufuna kusatira ine, akuti ayenera kuzitaya iye yekha ndipo atani? Asenze mtanda wake. Kusonyeza kuti kwa wina aliyense Mulungu anampasa mtanda wake. Kwa wina aliyense anampasa choti atani? Anyamule. Anampasa vuto lina lake loti alinyamule. Akuti ukavomera kulinyamula vuto limenelo, akuti upeza moyo. Ukavomereza kulinyamula vuto limenelo, ndi pamene iweyo ukhale ndi dani? Ndi Ambuye Yesu. Akuti sungalondole Ambuye Yesu opanda kuseza mtanda wako. Kutanthauza kuti tikuyenera kukhala moyo wina wake ozikana. Nkuteka mwina ukufunisisa ndithu utamaonera filimu, komanso Ambuye Yesu akufuna ndithu utamapemphera. Pali filimu apo, pali mpira apo, pali Baibulo apo. Kodi upanga chani? Akuti wina asiya kuonera mpira, wina asiya ndithu kuonera filimu, asiya ndithu kumaonera kandi nyimbo, kali kumamvesera nyimbo, nayamba kumawerenga mawu, nayamba kumapemphera. Akuti ukakhala moyo wachoncho ndikuti ukuzitaya wekha, ukutaya moyo wako, komano ukuupezanso moyo wina wosatha. Chimenechi ndi chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa msiku la lero. Ataya moyo wawo, komano sikuti autaya chabe ayi, akuti aupezanso wamphamvu, aupezanso umene mphamvuzo zapangitsa kuti anthu ambiri apulumutsidwe. Kulondola Ambuye Yesu ndikuwatumikira Ambuye Yesu. Akuti iye amene akufuna kundisatira, ameneyo azitaye yekha, komanso atani? Aseze mtanda wake. Kuwasatira Ambuye Yesu ndikuwatumikira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu anatumikira ifeyo. Msiku wa lero tikuona Ambuye Yesu akutumikira ziko lonse lapansi. Ndiye kuti ndi chikondi chokhacho. Anaonesa chikondi chawo potitumikira ifeyo, potipasa moyo, potifera pa mtanda paja. Ndena kuti nanunso mupange chimozimozi. Tumikirani iwo amene akuyandikirani. Atumikireni amene muli nawo pafupi. Kodi ungamutumikire bwanji zako opanda chikondi? Akuti ngati uli ndi chikondi ndi pamene wewe ungalolere kuti ndalama imene nali nayo ineyo inayo ndikwana ndekha kuti ndidye pa nyumba apa, komano chifukwa cha chikondi changa ndimutumikirenso mzangayo, ndimpaseko nayonso adye. Akuti pamenepo ndiye kuti ukutumikira munthu wina.
komano sungatumikire munthu wina pamene iweyo ulibe chikondi. Sungatumikire munthu wina pamene iweyo sunasatire Ambuye Yesu. Sungatumikire munthu wina ngati iweyo sunazipate, sunazitaye. Anthu amene ali number 1 kutumikira anthu ena ndi anthu amene amatani amazipata, amasiya mabizinesi awo kukaona wina wake akudwala. Pali ena afe ndithu sitingasiye bizinesi yathu kukaona wina wake poti akudwala. Roma chapter 12 verse ya 1. Mawu akuti chani? Mawu akuti nchifukwa chake ine ndikukupemphani abale mwa chifundo cha Mulungu kuti mupereke matupi anu monga akuti pamene wasala chakudya ndiye kuti kupereka thupi lako ngati nsembe ya moyo kwa Mulungu. Ndiye kuti ukupha thupi lako. Pamene ukupha thupi lako ndiye kuti ukhala ndi zochuluka. Ambuye samayankhula akuti mbewu ukayiponya pa nthaka ngati sinafe singakhale ndi zochuluka, koma mbewu yokhayokha imene yagwa pa nthaka ndipo yafa akuti imeneyo imabala zochuluka. Ndiyo chimanga tuchiona apachi. Tinatenga kachimanga kamosi kukaponya pasi, koma kachimanga kaja kanaphwasuka ndithu kufa pa nthaka pacha. Kenaka nadani natuluka yamoyo ija inabala zambirimbiri. Ndiye kuti pamene ngati wewe ufuna kuti upite chisogolo, ngati ufuna kuti uchite bwino, ndi pamene watenga moyo wako kuti ukhale wakufa. Anthu amene timaona ochita bwino ndifuna ndikuuzechi, palibe amene ungamone oti akuchita bwino moyo wake uli pasogolo zake zikuyenda komano anafe pena pake. Wina wasalatulo wasuka mamawa akupika madonuts, asuka mamawa akupika izi, akupika makeke, akupanga izi cholinga apese ndalama. Ndeno akamachita bwino anthu amene aja musanene kuti ndi sataniki. Iwe ukagona 8 pm umazazukaso 7 am mamawa. Pamene nzako agona mochedwa 11 koloko, azukaso 4 koloko kupika mandasi, kupika izi ndizi kuti akapese ndalama. Ukamaona greatness pa munthu uja, ukamaona kuchita bwino pa munthu uja, sikuti zangobwera ayi. Haleluya. Pali anthu ena ali pa ntchito yabwino, pali anthu ena kumene kugwira kandi masiwo akuchita bwino, ukati ukafunse bwinobwino kuti zinakhala bwanji kuti mupezeke apa, zinakhala bwanji kuti mkhale ochita bwino choncho, uzamva kuti ineyo ku sukulu kwathu nthawi imeneyo tikuwerenga ndimazuka ndithu 12 koloko kumawerenga mpaka na mamawa kuwerenga. Kodi iweyo pa sukulu yako ukupanga chani? Sizikuyenda chifukwa chani? Ndiye kuti sikuwerenga. Ndiye kuti munthu uja amsala kugona. Kusala kugona kuja ndikumene kwatani kwambweresera the greatness imene mutani mukuiona. Palibe amene mungamone the great amene sanafe pena pake. Akuti Paulo akutiuza pa Roma chapter 12 verse ya 1 akuti abale anga lolani kuti thupi lanu mulipereke ngati nsembe. Ngati sukugona ukuwerenga ndikuti thupi lako walipereka ngati nsembe. Chimene ufuna kuwapanga focus kuti mayeso anga ndofuna ndikhoze. Enanu mukonzekera mayeso a form 4, mukonzekera mayeso a form 2 after the 8. Kodi mukupanga chani kuti mzakhoze bwino? Kodi nanunso mmangoonera filimu? Kuli bwino upange chisankho kuti filimu sindizioneranso yayi, ndofuna kuti ndiziotenga kwambiri kuti zagoyendekha screen ndikuona apa. Kumanenesa kuti screen ya bambo anga ndikuonayi isanditangwanise yayi. Bambo anga anawerenga kwambiri, napita ku school, napita ku college agula izi, analimbikira kwambiri ma business agula izi. Ndeno nanenso ndipange zanga. Screen ya bambo anga isandipangise kuti neyo ndilephere school yayi, ndisaonere ndingoyizimisa. Olo anthu akamaonera ine ndipite kuchipinda ndisiwerenga. Ndiye kuti pamenepo wasala kuonera filimu ukutani ukuwerenga. Ndiye kuti ukufuna greatness. Akutiphunzitsa Ambuye Yesu akuti
kuti palibe amene angapeze moyo opanda kufa. Ngati ufuna kupeza moyo, akuti ufe kaye pa china chake, ufe kaye khalidwe lako lochitali, ufe kaye pa zimene umachita siku ndi siku. Pali zinthu zina ukuyenera kuzidula osamazichita, cholinga upeze moyo, cholinga upite chitsogolo. Kuluza moyo kuti akapezese moyo. Ndikuti nafenso tikhoza kuluza china chake, osaonera mafilimu, osaonera mpira. Chimene tikufuna kuti tikakhoze mayeso, tisapite ku college. Tikapita ku college tikakhozeso bwino kumene kucha, tizambe ntchito, tizakhale ndi ndalama, zathandizeso anthu ena. Haleluya. Ndikuti pamenepo ukukonza za sogolo lako. Koma ukafuna kunjoya panopa, akuti moyo umene kuona ngati ndi moyo, akuti si moyo ayi, ukutaya moyo uja. Koma iye amene akutaya moyo uja, iye amene akutaya zinjoli panopa, akupeza moyo wapasogolo. Haleluya. Akuti tikhale moyo ozitaya, moyo osalako zinthu zina kuti tipite chisogolo. Yohani chapter 10 verse ya 18. Yohani chapter 10 verse ya 18. Yohani chapter 10 verse ya 18. Haleluya. Mawu akuti Ambuye Yesu amayankhula, palibe amene angauchose mwa ine, koma ndiupereka mwakufuna kwanga. Ine ndili ndi ulamuliro wakuupereka ndi ulamuliro wakuutenganso. Lamulo ili ndinalitenga kwa Atate anga. Haleluya. Amakamba za moyo wawo, akuti pa za moyo wanga palibe ondilamulira. Ndili ndi chikhumbokhumbo changa kuupereka moyo wanga, komanso ndili ndi chikhumbokhumbo changa kuzautenganso moyo uja. Haleluya. Kusonyeza kuti anali ndi kuthekera koutaya moyo, akuziwa kuti akuupezanso moyo uja. Haleluya. Kodi iweyo uli ndi kuthekera? Enafe mwina timafuna tasala chakudya, timafuna tasala zinthu zina kuti izizi samapange, komano zimativuta. Chifukwa chani? Mwina kuthekera kuja tilibe. Akuti ukhale kale ndi kuthekera, the laying down power, ukhale ndi mphamvu yozitaya zinthu, kuti lero sindidya, ndiye kuti uzipanga discipline, the laying down power. Haleluya. Pa nthawi ndofuna kuti wina aliyense akapemphere kuti Ambuye ndipaseni kuthekera, give me that laying down power, ndipaseni mphamvu yoti ndikamakhala ndizitha kutaya china chake kuti ndikachipezeso, kutaya ndithu zina zake kuti ndikapeze moyo. Haleluya. That laying down power.